Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, présent à Moscou en Russie depuis hier jeudi, a accordé sa première audience à son homologue vénézuélien Nicolas Maduro. Le capitaine Ibrahim Traoré est en Russie dans le cadre de la célébration du 80e anniversaire de la victoire de la Russie sur le nazisme. Les échanges ont porté sur la coopération bilatérale et des questions internationales. Le président Maduro a exprimé son souhait de renforcer les liens entre l'Afrique et l'Amérique latine. Il a également salué la gouvernance actuelle du Burkina Faso. Nous admirons la lutte que mène le Burkina Faso pour la liberté, l'indépendance et la justice. Le président du Faso rencontrera également la communauté de l'AES vivant en Russie. Le morcellement et la vente du terrain urbain non bâti situé à Bassinko dans l'arrondissement 8 de Ouagadougou sont strictement interdits. L'annonce a été faite par le président de la délégation spéciale de Ouagadougou, Maurice Konaté, à travers un communiqué publié hier. Selon Maurice Konaté, des individus procèdent illégalement à des opérations de morcellement et de vente sur ce site. Il rappelle que le terrain concerné est destiné à accueillir la zone d'activité du fer Zafer et a été cédé définitivement par l'État à la commune qui en détient le titre foncier. Il met en garde tous les auteurs et complices de ces actes illégaux. Il s'expose à des poursuites judiciaires conformément à la législation en vigueur. Robert Francis Prévost devient pape Léon XIV, premier pontife américain de l'histoire. Le cardinal américain Robert Francis Prévost a été élu hier pape lors du conclave tenu à la chapelle Sixtine. Il a succédé ainsi au pape François, décédé le 21 avril dernier. Il a choisi donc le nom de Léon XIV, devenant ainsi le 267e souverain pontife de l'Église catholique et le premier originaire des États-Unis d'Amérique à occuper cette fonction. Né à Chicago en 1955, Robert Prévost est membre de l'Ordre des Augustins. Il a exercé une mission pastorale au Pérou, où il a été évêque de Chiclayo avant d'être nommé préfet du dicastère pour les évêques par le pape François. Son élection est survenue au quatrième tour du scrutin. Dans son premier discours, le pape Léon XIV a exprimé un message de paix, d'unité et de continuité avec l'héritage de son prédécesseur. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en Morée avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Rũndã yaa arzũm tõnd pʋʋs n bee ne fãa sẽn yãk yam tɩ Savan TV la geta tɩ d kɩba koeesa ne moor wakat la wotone. D na n sɩnga la ne Burkina Faso tẽngã tɔr soaba kapitɛn Ibrahim Traoré, bãmb sẽn be Moscou wotone, Rusi sooga rũnã rũnã wotone, yaa sẽn pʋs n sɩngẽ ne zaam n daarã gell b sẽn ta wa gad madg n ka be tɩ b zoe n sɩnga ne b reesg wotone tɩ b sosd ne taaba zaam n daarã b reega Venezuela tẽngã taoor soaba Nicolas Maduro tɩ b sõs ne taaba. Dɩl yɩ wakato ne b biibã sẽn sõse tẽng sã yiibã b zooda yell wotone. Dɩl Burkina Faso tẽngã taoor soab kẽngrã beoome yaa sẽn kẽede ne Rusi rãmb wotone sẽn tẽegd yʋʋm 90 bãmb me sẽn zab ne nazi rãmbã wotone n tõoge. Dɩl nanemsã yiibã sõsga ne taab wotone wã b raabã n tɩ yɩɩdã b wĩnigame tɩ yaa tõoge n paame tɩ tẽmsã yiibã fãa nafe la sã ne Manduru woto bãmb wĩnigame tɩ bãmb sẽn data menga yaa kɩ b zoodã yãgna ne Afrique tẽmsã ne taab sʋka leb n paase Amérique du Sud. Dɩl b raabã la tɩ wilg tɩ yaa Venezuela paam n kɩ zood yãgna ne Afrique tẽmsã leb n paase Amérique du Sud. B leb n pʋʋsa Burkina Faso tẽngã rãmba b zãaba sẽn yaa neng ning rũnã rũnã wotone wã b yeelame tɩ bãmb sẽn tool n gete Burkina Faso rãmb sẽn wõrd wõrd ning la b maood maoob ninga n baood b soog n menga la b baoode yɛl fãa na tũ soay wa sẽn segda a yaa bũmb sẽn ta bãmb daabo ha tɩ bãmb pẽgda. Dɩl Burkina Faso tẽngã taoor soab sẽn be Rusi rũnã rũnã wotone wã b na n kell n deesa ne wotone. Hali wa tɩ tõke b sẽn na n deege AES nin-buiidu sẽn vʋɩ Rusi tẽngã ra tɩ wilg tɩ Burkina, Mali la Nigeri nin-buiid sẽn be soogã pʋg beene. Wakat kãngã tɩ wagdg délégation spéciale la taoor soaba ad bãmb yiisa koɛɛ wotone dɩl b wilgame tɩ wõrg zĩig wotone ba sẽk zĩb yalengẽ wã n koosã yẽ soaba gɩdgame dɩl pa wõrgde pa koosde dɩl yaa wotone la b wilg yẽ zĩ-viʋ ning bõn gomda soab yellame a bee ba sẽk saka pʋga wagdg arrondissement nii wã pʋgã beelame tɩ gɩdga fasi wotone yaa rẽ tɩ PDS Maurice Konate bãmb maan mooneg koɛɛgã n yɩɩzame n wilg wotone. PDS yeelame tɩ bãmb tool n yãame la bʋʋm la b gese tɩ neb yãk yam wotone n wõrsd zĩisã beene kẽer koaasda wotone yaa rẽ tɩ b tẽedẽ tɩ zĩig ninga wotone b sẽn dat n lagm n yãgs tɩ pa tũ soay wotone wã yaa zĩiga tẽngã taoor dãmb sẽn mi tĩir mengã tɩ b rɩka lame n kõ commune wotone yaa zĩime sẽn dagle n na n wa tʋme kuta tʋʋm wotone tɩ b boonde tɩ zafɛɛre dɩlla yaa rẽ tɩ b sõode neb nins b sẽn yaa b sugdba neb nins b sẽn yaa b koasdba neb nins b sẽn yaa maan tɩ loog rãmb la tʋm sẽn pa sak dãmb bala tɩ b bãng tɩ f me sã n tiisi f lʋɩta f tʋʋmda maasem n bala dɩl tẽe dɩlame tɩ zĩiga a bee ba sẽk wotone yaa zĩ-vɩ yalengã pʋg wotone yaa zĩiga baa fɩ sẽn pa me tɩ be beene. D baas ne tɩ katolik tẽedbã dũni wã pʋgẽ sẽn paame ba-kãseng wotone rũnã rũnã tɩ yaa Robert Francis Prevost yaa nin-kãngã n lebg pape sẽn sɩng ne zaam n daara woto yʋʋn ning me b sẽn deege yaa Pape Léon 14 bɩ bãng tɩ kɩbra yii wotone zaame n wingd wotone dɩlle nin-kãngã me n dee Pape François zĩiga tɩ tẽegd yãmb Pape François sẽn maan kalmã yaa Noɛl la vẽk n be paka vẽk n beoogo tɩ yaa avril la kiuga rasem 11 sẽn looga bɩ bãngẽ tɩ pape paal kãngã me wotone wã a Léon 14 yaa neda sẽn yaa États-Unis tẽngã bii wotone b roga Chicago 1955 yʋʋmdã dɩl neda sẽn lebg papa wotone n bal n puk n na n pʋʋs neba b pʋʋsb lame la b kõb koeese yaa laafɩ koeese gãtaab koeese kell n kẽng taoore maan neer wɛɛng n koeese sẽn yaa sõmbo la nafa wab ned ning bãmb sẽn ledga zĩiga sẽn tʋme n bas to-to. Kɩba kãensã sẽn da be d nusd na yals ka n pʋʋse bark tɩ wakat sẽn wa tɩ wẽnd sakr poore d na yɩ paam taaba.